Դեմիրճյանն ու Սպարապետը սպանվեցին ոչ միայն Քոչի կողմից Մեղրու հանձնումը կանխելու համար, այլ որ նրանք բացահայտել էին, որ Քոչը Թուրքի տղա է։ Հոկտեմբերի 27-ից 3 օր առաջ Սպարապետը կանչել է Քոչին իր կաբինետ և ասել, որ «Սոնա արշունեցի»։ Սոնա Արշունեցին իր էջում գրել է. «Քոչն ինչքան էլ փոխի իր կաշին, ինչքան էլ օծի պես, սող է սող գնա, չխափվեք նրա շողոքորտ այդ լեզվին, թուրք է, թուրք էլ հավերժ կմնանա, մարդ ինչքան անամոթ պնդաճակատ տականք պետք է լինի, որ գնա իր զոհի քաղաքում իր գովքն անի. Թե գալիս եմ երկիրը կրկին ահու սարսափի արյան մեջ պահելու, ասել եմ, եթե նախկինում ուղղակի պայքարում էր, որ իշխանության գար, Նիկոլից վրեժ լուծելու իր թալանածը չկորցնելու համար, այժմ երբ Նաիրի Հունանյանը խոսեց և բացահայտեց, որ իր պատվիրատուն քոչն է եղել և գրեթե բացահայտված է հոկտեմբերի 27-ը, Անավանդ երեկել ահագին բացահայտումներ արեց Արման Բաբաջանյանը Նաիրի Հունանյանի հետ իր հանդիպման մանրամասնեից հիմա Քոչը, զգալով, որ եթե ջրվեց մարտի 1-ը, ապա հիմա հոկտեմբերի 27-ը իր կոկորդին է մնալու, պատասխան է տալու։ Հիշեցնեմ, Սպարապետը և Կարեն Դեմիրճյանը սպանվեցին ոչ միայն Քոչի կողմից Մեղրու հանձնումը կանխելու համար, այլ ամենակարևորը, որ նրանք բացահայտել էին, որ Քոչը Թուրքի տղա է։ Հոկտեմբերի 27-ից 3 օր առաջ Սպարապետը կանչել է Քոչին իր կաբինետ և ասել. «Հրաժարականի դիմումը գրի և ռադ եղիր, դե արդեն պարզ է, որ եթե այդ գաղտնիքը հանրային ծվեր զրկվելու էր նախագահի աթորից և նրան օգնել են դաշնակները, այսօր սրանք աննախադեպ փողեր են բաժանում, որ գան իշխանության դառնան, անձեռնմխելի Քոչը և դաշնակը զգում էր, որ եկել է պատասխան տալու պահը, դրա համար էլ դռնե դուր ընկած փող են բաժանում, ոչ թե 5-10 000 դրամ, այլ 100 000-ական։ Այդ գայթակղությունը ժողովուրդն իր մեջ պետք է զսպեր և այդ արյունոտ փողերը իրենց դեմքին շպրտեր, եթե իրոք ցանկանում էր մեզ թալանողները, ավազակները կամ հանցագործները պատժվեին, ու վերջապես պետք է բացահայտվի հոկտեմբերի 27-ը, առանց այս բացահայտման մենք չենք կարող առաջ շարժվել մարտի 1-ի համար պատասխան, եթե տար այժմ այսքան լկտի ձևով հանդես չէր գա որպես ազգի փրկիչ, նա այսօր պետք է փակի տակ լիներ, ապա ինչպես հասկանալ իր պաշտոնավարման 10 տարիների թալանչին մարդասպանը հանցագործը այժմ մտել է մեր երկրի փրկչի դերի մեջ և համոզիչ իր դերն է տարում բոլոր անհաջողությունները վերագրում է Նիկոլ Փաշինյանին, նրա հույսը դուք եք, դուք փողի համար երկիրը ծախողներ, հավատը չի գալիս, որ իմանալով, որ նա թուրք է, նրա արյունոտ փողերի համար թիկունք եք կանգնում նրան և թուրքին ձայն տալիս, այդեպ դարձավ մեր ժողովուրդն այդքան նյութապաշտ չհասկացա, դրա համար էլ Քոչն ասում է, դուք այս ազգին լավ չեք ճանաչում, հայերը փողի մեռած են, ոչխար ազգ են, 2 կոպեկ թուլապայ, կշպրտենք, կվախեցնենք և կստիպենք, որ մեզ հավատան, հետո դուք սաղդ լավ պաշտոններ կունենաք, դե տեսեք, որ ձեզ ոչխար փողի մեռած է կոչում, բա դուք ինքնասիրություն արժանապատվություն ասածը չունեք, փողի համար հայրենիքը վաճառող ազգից է ցեր սթափվեք, ազգի անեցքը մի վերցրեք ձեր վրա, մեր հին աստվածները ձեզ չեն ների, Սոնա Արշունեցի, գրող հրապարակախոս։ Всем доброе утро. Сегодня 11 декабря. Знаю, что многие будут писать поздравления, уже начались поздравления. Сегодня в свой день рождения хотел сделать прямой эфир, обратиться ко всем моим друзьям, подписчикам, незнакомым людям. Учитывая, что мы ночью со всей нашей командой уезжаем в Сюникскую область, это Кристина Вартанян, Михаил Михайлян, наш Гамлет, наши друзья из Украины, Гор. Все большой командой поедем ночью в Сюникскую область. 30 семей завтра получат помощь в селе Сисяна, Ангеракот и в общине Тех. Но сегодня я хотел поговорить о другом, о моем дне рождения. И так как многие будут поздравлять, многие будут спрашивать, что тебе подарить, я, собственно говоря, хотел как раз-таки поговорить о подарках. И подчеркнуть, что на самом деле главный подарок, который вы могли сделать, вы уже сделали. Главный подарок, который вы могли бы мне передать, вы уже его передали. Речь идет о такой черте характера, как последовательность, верность, которая есть у огромного количества наших армянских подписчиков, что является самым главным и самым лучшим подарком для меня. Те люди, которые могут себе позволить быть последовательными, они являются для нас лучшими людьми. Это для нас больше, чем родственник, это для нас больше, чем брат, родной и сестра, потому что в нынешнем жестоком мире крайне сложно найти людей, которые могут быть последовательными. Я хочу просто напомнить вам, что 4 года тому назад мы начали поддерживать движение, гражданское движение в Армении. И если вы заметили, за все 4 года я не поменял своего мнения, несмотря на все угрозы, оскорбления, несмотря на все травли.
Я не изменил своего пути. В отличие от некоторых блогеров, которые говорили сначала одно, потом другое, вы могли обратить внимание, что все 4 года я оставался верным. Я никогда никого не предаю, предают меня. Но вот я сам никогда никого не предаю. И в этом плане я считаю, что мы и наши группы были очень честными по отношению к каждому из вас. То есть, как минимум, нас можно и нужно уважать за то, что мы последовательны были. Спасибо большое всем, спасибо. Это первое, конечно же, наша последовательность, которая, я считаю, дорогого стоит. Потому что в нынешнем мире люди продают друг друга за деньги, люди продают друг друга за какие-то блага, но только не мы. Это первое. Второе. Главным подарком вашим, несомненно, является то, что в трудный момент, в момент травли, а вы помните, сколько раз за 4 года мне и вообще моей команде устраивали травлю. Мы с вами знаем, что эту травлю устраивают дашнаки, армяне-дашнаки, как правило, Москвы эту травлю устраивают. Все, кто обижен на мои фильмы и статьи, эту травлю устраивают люди в Карабахе, которые виновны в гибели наших солдат. Они действительно виновны, умышленно или из-за безграмотности. И в этой части я хочу... Сейчас я сделаю беззвучно, чтобы у нас не мешало. И в этой части я хочу сказать, что права человека для нас были, есть и останутся наиглавнейшими. 7 декабря Гаагский трибунал вынес решение по искам Армении и Азербайджана, где четко было заявлено, что мир призывает Армению и Азербайджан к тому, чтобы ни в коем случае не распространялась ненависть, расовая ненависть по национальной принадлежности к соседнему народу, к соседней стране. В этой части я хочу сказать, что мы в течение года ни разу не призывали к расправам, мы ни разу не призывали к ненависти. И я, и мои группы, мы призывали к миру. То есть то решение, которое было вынесено Гаагским трибуналом, как раз-таки нас не касается, потому что в течение всего года мы делали все возможное, чтобы людей призывать к миру. И я считаю, что это правильный путь. Хотя провокаторы, реваншисты обвиняли нас в том, что мы предатели, агенты. Я буквально за 5 минут до того, как включил камеру, смеялся со своей подругой над тем, что за 4 года нас называли агентами ФСБ России, потом сказали, что мы агенты СМБ Армении, потом сказали, что мы агенты Азербайджана, агенты Турции, нам платят Пашинян, нам платит